Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Aqlawq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan muiq-eu shawr-eu lanqdawq jawrnan-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer gmawr nae Miqyaer-anr jaceuq arlawq. Tiqkawv lof-aer uiqlar-awr nae Miqyaer-euq dawq tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Khoerjeq heujawr-aq aqduimaf tiqkawv lof-aer Noraq-euq zaqdeuq uvdeuq-eu garkawv dzawle arlawq. ประชาชาติที่สืบเชื้อสายจากโนอาห์ ardanqbae-eu deuvma 10 arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 10-anr nae tiqkawv lof-aer dzaw ma. Haeq heudmq-anr de, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 50 deuv-anr-eu gar nae arlawq khoerjeq deuvma 1-anr nae dzawghae laf-euq de nar, ardanqbae-eu sanqbof 50 deuv-anr gar haeq heu jawr-anr heu deuv dzawsaq saq-eu jeq pyeuf nga de. Teumirnae aqkar jawr-anr nar, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer dzaw ma arlawq. De Merry Christmas laer sher. Merry laer-a laf maqngeur nar Merry laer-a laf. Tiqghaq navnav Merry aernar Maqli laer-a de. Maqli Christmas aernar Yorsaev Christmas laer jir jav laf. Maqli Christmas laer aernar Yorsaev nuinyir nyir-eu paq nya-iq. Merry aernar Maqli-anr aermawf maqngeur-a de. Merry aernar laqkhaq caer-awq laer aermawf-a. Laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer ma. Nar Chris aernar Kali laer aermawf-a arlawq. Chris aernar Kali laer aermawf-awr nae, Mas aernar hageuf ma, uqduq tanq-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu laer aermawf-a arlawq. Teumirnae Merry Christmas aernar laqkhaq caertavni Kali-anr uqduq tanq ma, laqkhaq caertavni Kali-anr hageuf ma laer aermawf-eu mae. Merry Christmas. Laqkhaq caertavni Yeqsur-anr hageuf ma. Laqkhaq caertavni Kali-euq yawbui bui ma. Aqmeq. Narhaeq khoerjeq, Noraq-euq zaqdeuq uvdeuq heu-anr ghoe-awr nae Sanqpaq Yeqsur daefle mae de. Aqyawf-euq zaqyo, Noraq-euq zaqyo aqyuif ghaq Sheqma laer kur-a. Sheqma laer kur-eu khoer-aq, tsawrmyanr laer aermawf-a de. Teumirnae tsawrmyanr laer aermawf-eu khoer-aq, baoq anr-eu tsawrmyanr, huiq-eu tsawrmyanr, muiq-eu tsawrmyanr khoer-aq, aqsurghaq tsawrmyanr saq Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr mae arlawq. Teumirnae hae garkawv aqjox la laer irnov haw-ir ma arlawq. Ok, zawr muiq nga de khoerjeq laer aqjeq garkawv la laer heujawr-anr, Noraq-euq zaqdeuq uvdeuq arlawq, ประชาชาติที่สืบเชื้อสายจากโนอาห์ arlawq, ardanqbae deuvma 10-anr nae arlawq. Ok, Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiq nyiq smr, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า arlawq. Nar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 21 nyiq smr, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Ngar ardanqbae ngae, ardanqbae deuvma 10 heu aqjox-aer maeq-eu laer noeq maqdov nya. Tiqghaq paq maeq gar jir maqgaq haw-aq. Nar, aerkhawf ngar tiqjeq jan nya, Miqyaer-euq dawq-aq yawmuiq jeq zaftaq-a laer. Smr ghaq aqmeq laer gar khawf yashir nga. Miqyaer-euq dawq deuvma yawqdeuv navluf deuvzaq yawqdeuv navluf lafkhoer yawmuiq jeq zaftaq-eu mae. Zaftaq-eu khoer-aq, aqdui-anr bi povmawr-eu laer lawr. Teumirnae, hae, nar tsawrmyanr 70 myanr aer bof-anr taq. Tsawrmyanr 70 myanr teu tsawrmyanr taef mirnae laer aqjeq yawmuiq jeq povmawr nya-eu jeq-a laer ngaq-anr maqjan nuima arcuiv anrlar hae ngar iqbax sharpyaeq ma. Arlawq, aqjeq povmawr nya. Aerkhawf hae, Miqyaer dawq aertaq mae, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20, zaqsiq tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr-eu mae. Haer par teq-ir-a le, uqshoe smr ghaq gar nae nymr pov nyiq ghaq taef par aernaeq la. De teumirnae ngar laejae-awr nae pyurpanq duq-eu lof-aer duq ngaejawr, ngaq-euq zaqsiq tsawrganr nae duq ngaejawr, sanqbof guiqguir-aer duq ngaejawr, nar aqcawq nae aqjox-aer maeqtaq nga, aqjox boftaq nga laer povtser ngae tiqjawr, dzawgeuf paq-aer ghae jeq ngaq jeq dovlar mae. Aqjeq dovlar nga laer, ngar khawf yawshuif shuif-aer dzawgeuf-eu jeq pyeuf mir-a. Teumirnae nawmaf khawf dzawgeuf-eu jeq pyeuf taef-a laer noeq mir-a. Maqngeur nar nawmaf aqjox noeq nya khoer, tsawrmyanr 70 myanr nae aqjeq dzawgeuf-eu jeq dovlar-eu jeq-aq, khar noeq maqnoeq noeq ngae aer ma, maqpovtser lafkhoer lawr. De khoerjeq maqawq-iq-a arlawq. Teumirnae ya laejae mae. Teumirnae hae zaqsiq tsawrganr zmq-awr nae Miqyaer-euq dawq povtser-awq aernar, nuinoeq pan-awr nae dzawgeuf-awq. Arlawq, Beqlir laer kur-eu Kalizaq armur, zawr bym-eu Kalizaq armur-a laer aertaq ngar, khoerjeq yaerbof dzaw ngae tiqjawr Beqlir รางวัล Berean khoerzaq-iq Beqlir-euq lafsawq, Beqlir lafsawq nar, yaerbof yawmuiq paq-aer povtser-eu, Beqlir Kalizaq armur-aq, Kalizaq armur nuideuq taf-aer artiv gordzaeq-a jeq. Aqjeq mirnae aernar, yawqnan narluf aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq guiqguir-aer, Miqyaer-euq dawq narhaq ngae tiqjawr, Miqyaer-anr dawq-anr tsaq nga laq laer povtser-eu mae laer aertaq. Nar teumirnae de khoerjeq Miqyaer-euq dawq-anr, aqyawf-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq-anr zawr noeqpoeq naeq-a. Nawr Miqyaer-euq dawq povtser luf ma laq? Hae duideuv tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 21, 23. Tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี de yawmuiq jeq anr gar yapov mawr mae. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 23, 1, 23. Dzoeqda deuq khawf nuir-awr ngaq-anr muir-eu jeq ngaeq-eu mae. Aerkhawf, nawq-euq kuirlaf zaqkhav, nawq-euq zanrtaq khoftaq-anr dzardziv dziv ma. แม้พวกเจ้านายนั่งปรึกษากันต่อสู้ข้าพระองค์ แต่ผู้รับใช้ของพระองค์จะตรึกตรองกฎเกณฑ์ของพระองค์ Arlawq, aqjeq keuvle teurle lawr hawrkhawf Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq ma dzardziv dziv-ir ma laer. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr yasiq nya de. Dedzeur laf ngae jawr-anr aqduimaf Miqyaer Noraq-anr dawqma sarjax dzaq-euq garkawv-anr nae arlawq, dzawgeuf ma arlawq. พระเจ้าทำพันธสัญญากับโนอาห์ ardanqbae deuvma 9-anr nae nar yaerbof lafkhoer Tsawrngoer sanqbof deuvma 3 deuvzaq 22-anr nae 23 aer-eu tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer-euq ghoer-awr gaq-eu jeq maqtsaev-ir nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq tsirler-eu maqbaw-a. Yawshuif shuif-aer yawqnan navluf miv keuvle-awr, nawq-euq sarjax zif duidui-eu mae. Arlawq, Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer mae. Aqyawf nae dawqma sarjax khardzaq taq-eu jeq yapyeuf lar-eu mae, yabyan lar mae. Sanqpaq Yeqsur yaerbof yawoer lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur yawrzaq lof-aer zaqnanq lof-aer daefle mae laer aer-eu lof-aer, 2021 khof khawvlar ngae, Baeqlaeqhaeq pu-anr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr, Irsaqleqlav mirkhanq-anr mawrner kuv lafkhoer daefle mae laer haeq heu yamq-anr aqdui Miqyaer-anr jaceuq ma lawr heu-aq, Miqyaer sarjax zif mirnae mae de. Haeq nar, Miqyaer yaerbof yawshuif lafkhoer paraer taq, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov arlaq jaqshir lof-aer, sanqpaq deuq-eu sanqpaq lof-aer, Miqyaer deuq-eu Miqyaer lof-aer zafkale-awr nae yarkhaq darle mae laer. Teumirnae aqyawf yaerbof yawoer lafkhoer sarjax dzaqtaq-eu lof-aer mrbyan lof-aer, yaerbof yawshuif lafkhoer sarjax dzaqtaq-eu lof-aer mrbyan mae. Miqyaer Noraq-anr dawqma sarjax dzaq gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq tiq aqjeq laer, Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq bif-eu Miqyaer mae. องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้าที่อวยพรและประทานพรให้กับมนุษย์ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf nae dawqma sarjax khardzaq taq-eu lof-aer mrbyan-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทำให้พันธสัญญาที่ได้ทำไว้กับมนุษย์สำเร็จทั้งครั้งแรกและครั้งต่อไป Arlawq, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer yawkhav-aer zmq-eu tsawrhaq khawf, pyeuf-eu khawf maqyanr nar laeq-ir nya-eu mae. ถ้าไม่ระวัง แม้เป็นคนที่พระเจ้าใช้มาก ก็ผิดพลาดได้ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, mr paq-aer ghae-eu jeq maqmr-eu-aq, Yawqha-anr yaqkhaer yaq-eu jeq bi keuvle-eu laer ghae-eu mae. การไม่ทำในสิ่งที่ควรทำนั้น เป็นการนำการสาปแช่งมาถึงตนเอง arlawq. Haqma-euq garkawv arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer zmq-awr daefpoeq-eu tsawrhaq khawf, shir-eu aryamq tsaqlar-euq nar yashir-eu mae. แม้เป็นบุคคลที่มีคุณค่า และพระเจ้าใช้ เมื่อถึงเวลาก็ต้องตาย arlawq. Teu-aq, Miqyaer Noraq-anr dawqma sarjax tsaq gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawq. Aerkhawf iqnan-aq, Noraq-euq zaqdeuq uvdeuq-euq garkawv arlawq. ประชาชาติที่สืบเชื้อสายจากโนอาห์ arlawq. Aqyawf-euq zaqyo smr ghaq jawr-a. Sheqma, Haqma, hawr-eu Yaqpaev. Sheqma nar-aq haeq Ercia paw arlawq. Irsaqleqlav teu gaqlaq pyur maqngeur-a de. Sheqma-euq zaq nga, zaqdeuq uvdeuq nga. Nar, Yaqpaev nar, aqnyir nyir saq ghaq nar, gaqlaq pyur arlawq. Irnov mawrlar mae. Sheqma laer aernar tsawrmyanr laer aermawf-a. Yaqpaev laer aernar, yawba yawpyur pan-eu laer khawf aermawf-a. Nar, Haqma laer aernar yawlanr laer khawf aermawf-awr, yawnav laer khawf aermawf-a. Teumirnae, Haqma, gaqlaq nav mircoer arlawq, ทวีปแอฟริกา. Teumirnae, iqnan aqjeq garkawv ya dzaw laer, Noraq-euq zaqdeuq uvdeuq arlawq, ประชาชาติที่สืบเชื้อสายจากโนอาห์. Teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer, tsawrmyanr 70 myanr anr-a de. Tsawrmyanr 70 myanr, 70 teu-aq, dawqtsuif jav. Shif nar byan-eu nanqmyaq nga, tser nar Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq sarjax, zanrdawq khofdawq laer aermawf nga. Teumirnae, hae, tsawrjeuq tsawrca heu 70 jeuq-anr guiqlanq dawq bi gaq keuv-ir ni, Aqbyaqhaq-euq zaq bi pyeuflarni, Yaqkov aqyawf-euq tsawrhaq 70 ghaq sheuq-awr nae Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir-aq. Khoertaef-aer maqngeur-eu, Lurkaf sanqbof lafkhoer Sanqpaq Yeqsur guiqlanq dawq bimaeq-ir ngae, 70 ghaq, zaqlanr 70 ghaq khaer-awr nae guiqlanq dawq bimaeq-ir-aq arlawq. Teumirnae, heugar iqnan 70 tsawrmyanr heu-aq, mirtsaq khoertav-eu tsawrjeuq tsawrca deuq-euq tsawrmyanr nga arlawq. Hae, Noraq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq de. Tsawrhaqzaq Sanqpaq Miqyaer nae dawq ngaeqghae-eu lof-aer myaqlar baelar-euq mae. มนุษย์ได้เพิ่มทวีจำนวนมากขึ้นตามการอวยพรของพระเจ้า arlawq. Teumirnae iqnan tsawrjeuq tsawrca heumyavni jawr-eu, tsawrhaq heumyavni myaqlar taq-eu teu-aq, maqyaef maryaef maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq mir-a. Miqyaer nuima maqtsaq lawnmr-aq, yaqma deuq myaqlar baelar, jeuqle ovle-awr nae uvlanr lar de laer aer-nar, mirtsaq khoertav aqsurghaq uvlanr jeq nya. Maqsiq lawr, maqsiq. Maqngeur nar tiqghaq navnav khaqlaq-anr bi uvlanr mawf maqsiq lawr. Khaqlaq, myaqlar baelar, jeuqle ovle laer aernar khaqlaq khaq-ir gar khaqlaq lawr. Maqngeur nar, tiqghaq navnav noeq-aq, mirtsaq khoertav cargawq uvlanr luf-a laer jan deuq jawr-a de. Cargawq myaqdzaeq nga jer, tsawrhaq myav maqtser. Tsawrhaq cargawq-anr maqdeuv ghaq nya nga jer, heugar yaerdawq khawqnymr khawf, วันศุกร์ yawshuif navluf deuv-eu laer ghae mae arlawq. Tiqghaq navnav noeq nae-aq, arho nae bi uvlanr luf nga jer. Arho teu khaq-ir gar aer ma, tsawrhaq arho-anr maqkawf nya khawf, arho tsawrhaq-anr kawflar nya nga jer. Teumirnae arlawq, aerlawr khawf, Miqyaer teudeuq-anr zuif ghaq laer aertaq. Arlawq, Miqyaer boeqboeq luvluv-anr jeqzaq deuq-anr zuif ghaq-awr, haeq nymq-mr aqdui paeqzaq yaerdawq khawqnymr-euq Eqdeq yarkmr-anr zuif ghaq luf ma. Aqmeq. Hawmuiq larluf mae. Nar jeqzaq-anr zuif ghaq-eu aernar lafyan gar aermawf nga. Mirtsaq-anr zuif ghaq-eu nar gardanr zmqtsoeq gar aermawf nga. Aqkhoerjeq sanqlan dar kanya gar. Teumirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqjeq laer bimyaq bibae lar-eu teu-aq, tsawrhaqzaq Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeqghae-euq lof-aer myaqlar baelar-euq mae. มนุษย์ได้เพิ่มทวีจำนวนมากขึ้นตามการอวยพรของพระเจ้า Aqjeq mirnae aernar, ardanq bae-eu deuvma 1 deuvzaq 28 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Khoerngae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Bawle zale-awr myaqlar baelar-awq. Mirtsaq-euq khoertav jawrbyan jir-awr, mirtsaq-anr zuif ghaq-awq. Iqmalavshav-euq ngaqshaq, mqtav-euq arjir hawr-eu mirtsaq-euq khoertav kharluv kharlav-eu yawdaef jeq-anr khawf uvlanr-awq. Hae teumirnae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bimyaq bipae lar bijawr byan-eu hawr-eu aqjeq nga laer bi zeughaq-eu hawr-eu bi uvlanr-eu laer Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq shaevdzeuf bae-anr naeq-awr nae dawq ngaeqghae naeq-a de. Irsaqyar sanqbof deuvma 46 deuvzaq 10-anr nae 11 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq bawqtov-aq, zifdan ni zif-awr, ngar nuima tsaq-eu jeq yawqjeq navluf mrbyan ma. Hae, ngar ngaeqtaq-euq lof-aer, ngar aqdir bipyeuf lar ma. Ngar bawqtov tovtaq-euq lof-aer, ngar mr ma. Nawq-euq sarjax aertaq-eu jeq-anr dawq-eu noeqtmq-awr, nawq-anr dawqluf ma. Yawqjeq navluf nawr nae ngaeqtaq-eu dawq, yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Iqnan peuq aqli sor khawf cawba ma jer tiqjeq maqngeur arlawr heu peuq arlawr. Teumirnae aqjeq garkawv dzaw laer iqnan, Noraq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr garkawv nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, tsawrhaqzaq Sanqpaq Miqyaer nae dawq ngaeqghae-euq lof-aer myaqlar baelar-euq mae. มนุษย์ได้เพิ่มทวีจำนวนมากขึ้นตามการอวยพรของพระเจ้า Arlawr, hae, ardanq bae-eu deuvma 10 deuvzaq 1-anr nae hawghae ma. Heu-aq, Noraq-euq zaqyo Sheqmav, Haqmav hawr-eu Yaqpaev-euq tsuifga mae. Ircuf danqpymq-eu dzeur-euq nar, aqyawfmaf zaqyo jawrle-euq mae. Arlawr, aqyawfmaf aernar, Sheqmav, Haqmav, Yaqpaev teudeuq zaqdeuq jawrle nga, zaqyo arlawr, ghawqmyani jawrle nga. Teumirnae, hae heu-aq Noraq-euq zaqyo deuq. De khoerjeq, Noraq paeqzaq maqdzeur-ir lawnmr-aq, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu khoer yawf ngaef pyeuf-ir-a. Aqjeq laer dzaqtaq, Aqdaq hawr-eu Erbav-anr, Eqdeq yarkmr nae taedov ngae tiqjawr, zaqmiq aqbur-euq aryoeq, arlawr uqduq-anr nawq pyaev-awr, arlawr zaqmiq aqbur-euq aryoeq-eu kuirnuiv-anr tov taef-a laer aertaq-euq khoer, khoer cuf-ir-a, khoer byov-ir-a. Aerkhawf khoer maqbi byov-ir-eu laer, Noraq paeqzaq bi dzeur-ir-awr nae, narhaeq, Noraq heu-aq, Aqdaq yawshuif ghaq lof-aer pyeuflar nga. Aqdaq lof-aer, Aqdaq tiq ghaq of nae tsawrjeuq tsawrca myaqlar baelar-eu laer aqduimaf myaqmyaq heulof-aer ma lawr arlawr. Aerkhawf haeq gar hawsher, Noraq-anr nae jeuqle ovle-euq taef nga laer khawf paraer nya-euq mae. De mirtsaq khoertav jawr-aq, Aqdaq-anr nae taef-aer jeuqle ovle-euq ngeur mae. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, Noraq-anr nae taef-aer jeuqle ovle-euq mae laer mawrlar-eu de. Uqshoe aer-eu lof-aer, Sheqmav nar aqjeq gaqlaq jeq laer gaqlaq ner gaqlaq shuir laer khawf kur nga. Yawshuir-a laf yawner-a laf duimaf. Nar, Haqmav nar lawr. Gaqlaq nar, Yaqpaev nar lawr. Ngar hawa-aer tiqkhof tiqpov maeq-ir ngae lawr. Aqyawfmaf garkawv jav nga. Aqyawfmaf garkawv aqjox jav nga aernar, Miqyaer tsawrhaq-anr bae-euq mae jeq. Aerkhawf tsawrhaq-anr bae ngae tiqjawr, tsawrhaq taef-awr nae miqdzaq cawqbymr baf-anr nae puiv jaf-eu laer puiv nga lawr lawq. Puiv jaf-eu laer puiv ngae-aq, or, ardzaeq-aer puiv kur-euq mirnae bafdov lef ngae navcawf ni ghae-a jeq. Nar, uqshoe ardzaeq-aer puiv kur-a laer noeq-awr nae, nyiq kawr tiq kawr nyiq ghaq tiq ghaq baf-anr ghae-awr nae bi puiv nga. Puiv kur-iq-a laer bafdov ngae-aq maqpuiv jaf ni bacoq ni ghae-a jeq. Teumirnae, ardanq bae-aq gaqlaq nav nyiq ghaq tiq ghaq gaqlaq pyur. Nar aerkhawf nymr pov-aq, ardanq bae ghaq ardzaeq-aer puiv kur, nyiq ghaq tiq ghaq arcuiv maqpuiv keuv-eu mirnae, tsaqtsaq ni puiv tsaq-awr nae bafdov haw ngae-aq, aqsurghaq pyeuf-eu tsaq. Arlawq, Hawaii tsawrhaq jir aqduimaf lof-aer lof-aer siq piq heulof ghae mirnae heulof ja arlawq. Teumirnae, aerkhawf aqdir nar haeq heu nga. Yaerbof lafkhoer maeqnaeq laf-eu nar, gaqlaq pyur, gaqlaq nav, arma gaqlaq ner aqgeu gar nae siq piq-eu heu beugar la laer nar, Miqyaer-euq dawq byacaevni maeqnaeq laf-euq mae arlawq. Ardanq bae-eu deuvma 9 deuvzaq 1 hawr-eu 7 tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr. Khoernar, Miqyaer Noraq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq-anr dawq ngaeqghae naeq-euq ngae, heulof-aer aer-eu mae. Jeuqle uvle-awr myaqlar baerlar-eu lafkhoer, mirtsaq khoertav jawrbyan jir-awq. Nawmaf jeuqle uvle-awr myaqlar baerlar taef-a. Mirtsaq-euq khoertav jawrbyan ni myaqlar baelar luf-ur. Teumirnae, myaqlar baelar ni bijawr byan ghae-eu aer-eu khoer-aq, arsaq saqlar ngae aqsurghaq-euq zaq puiq la laer irnov mawrlar mae de. Irnov ngaer-eu bawm nymq-mr nae aernaeq nya. Aqsurghaq zaq puiq la aernar, gaqlaqnav-euq ghaq, haqma-euq zaqyo nae puiq-aq khoer, Baqburloq nymrgor ma tsov-euq khoer haqma-euq zaq, arlawq, aqjeq laer kur-a laer irnov haw-ir ma. Noraq-euq zaqyo smr ghaq uqshoe aer-eu lof-aer, Sheqma nar tsawrmyanr laer khawf aermawf-aq, khanqsaer laer. Nar teumirnae, tsawrmyanr laer aer ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu mae de. Tsawrmyanr muiq, narhaq muiq, mirtsaqzaq noeqtmq dur mae. Tsawrmyanr muiq, narhaq muiq, mirtsaqzaq noeqtmq dur mae. Aqjeq mirnae aernar, Ya'we laer aer-eu tsawrmyanr-aq Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer anr-a. Arlawq, Ya'we Shalom nuisar Sanqpaq, Sanqpaq Yeqsur-aq, Ya'we Yirre laeqhmq lavsav naeq-eu ghaq, Ya'we Nirsi, parloq parlaer, Ya'we Lohi, yawbo lof-aer bosav naeq-eu ghaq, arlawq. Nar nyiq ghaq tiq ghaq haqma nar aqjeq aermawf nga laer, yawnav maqngeur nar yawlanr laer aermawf-aq, yawsaf yawlanr lanr-eu, arlawq. Nar yaqpaev nar yawpyur yawba maqngeur nar pan-eu laer aermawf-aq, arlawq. Teumirnae, zaqyo heu smr ghaq heu nae bijeuq bi uvle nga. Miqyaer aqyawf nae dawq ngaeqghae-euq lof-aer teumirnae, dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a laer, tsawrhaqzaq Sanqpaq Miqyaer nae dawq ngaeqghae-euq lof-aer myaqlar baelar-euq mae. มนุษย์ได้เพิ่มทวีจำนวนมากขึ้นตามการอวยพรของพระเจ้า Arlawq, Miqyaer dawq ngaeqghae-eu lof-aer myaqlar baelar-euq mae. Nar, myaqlar baelar-awr nae tsawrjeuq tsawrca, arlawq, shaqjir-euq doeq maqdur ler nga lawr. Arlawq, สีผิวต่างกัน, yawpyur yawnav yawner laer beugar larni. Nar, haeq heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv, ghaqkhaer sanqbof deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 28-anr keuvni aertaq-euq byacaevni mawrlar mae, arlawq. Tiqkawv lof gui ghae ma, ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae, Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer mirkhanq-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq taqkhawr doeni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yasawv haw-awr yamawrni, Sanqpaq Miqyaer-anr bi sharpov-eu gharduq mae. Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr nae garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr luflav mrluf-eu uqtaf, yawdaef daefluf-eu ma. Daeheu-aq, Miqyaer yawqjeuq yawqca navluf-anr tiq ghaq-anr nae, arlawq, Aqdaq-anr nae, nar, uqshoe aerlof-aer heutiv-anr aernar, Noraq-anr nae, arlawq, gaqlaq pyur gaqlaq nav aqdui gaqlaq ner khawf muiq-a, arlawq. Teumirnae, haeq heu nga, heulof-aer bi ghawq bi ghae ir-eu-aq, aqyawfmaf noeqtmq-eu lafkhoer Miqyaer-anr sawv haw-awr yamawrni sharpov-awr Miqyaer-anr jawr mir-a, Miqyaer heugar jawr nga laer aqyawfmaf siqnya larni, arsaq saq-aer gar Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr nae garmanr maqkaq-eu gar jawrluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr luflav mrluf-eu uqtaf, yawdaef daefluf-eu ma. Haeq Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mirnae, arlawq, de teumirnae, haeq heugar heulof-aer irghawq taq-awr, yawqha-euq mirkhanq baw-awr, yawqha-euq mirkaq jav-awr nae, arlawq, yawjeq majeq Aqkaqzaq khawf ngaq mirkhanq, shif mirkhanq-anr jawr nga lawr. Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aer la, Maqtaeq deuvma 18, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni tiq nyiq smr, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Hae, Sanqpaq Yeqsur khaer nga. Sheqma-euq zaq yawqjeuq yawqca navluf-anr, haqma-euq zaq yawqjeuq yawqca navluf-anr, yaqpaev-euq zaq yawqjeuq yawqca navluf-anr maeqnaeq ir-awq. Zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq laer. Teumirnae aqdui hae Miqyaer nae bimyaq bibaer lar bijeuq bi ovle-euq tsawrhaqzaq, tsawrjeuq tsawrca arjeuq arca yawqjeuq yawqca navluf-anr guiqlanq dawq yamaeq ir-eu mae. Teumirnae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiv. Tsawrhaqzaq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae dawq ngaeqghae-euq lof-aer myaqlar baelar-euq mae. มนุษย์ได้เพิ่มทวีจำนวนมากขึ้นตามการอวยพรของพระเจ้า Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr jan-eu guiqlanq za ngae, maeqnan paw jawr-eu khawf, maeqhu paw jawrlar nya-eu mae. เมื่อได้รับพระพรเพราะความเชื่อ คนสุดท้ายกลับมาเป็นคนต้นได้ De, Miqyaer-anr jan-awr guiqlanq za ngae, maeqnan jawr khawf, maeqhu jawrhuq lar nya-eu mae. Nawr Miqyaer-anr jan ma laq? Nawr Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer guiqlanq bifmawf mae de. Nawr Miqyaer-anr jan nar, nawr maeqnan jawr-eu khawf, Miqyaer nawq-anr maeqhu paw bihuq lar mawf-a. Nawr Miqyaer-anr jan ma laq? Jan-awr, maeqhu paw Miqyaer nawq-anr bihuq lar nya mae. Heqbyaer deuvma 12 deuvzaq 1 aer-eu, jan-eu jeq-eu garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq juqkhoeq tmq-eu lof-aer, aqdui-euq tiqjawq jawrluf-eu mirnae, aqdui-anr kalanr-eu yawqjeq navluf pyaeqka ya-awr, aqdui-anr gheupaf lar-eu iqbax dawqtawvluf khawf puirdzae ya-eu uqtaf, nuinoeq ghawrmawr, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, aqdui-euq gharduq lavsav taq-euq garma-anr caevdaev kar-eu. De, teumirnae Miqyaer narkhan paw maqngeur-eu maeqhu paw bijawr mawf-a. Maeqnan maqngeur-eu maeqhu bihu mawf-a. Arlawq, yaqkhaer yaq-eu jeq za-eu maqngeur-eu guiqlanq bif mawf-a. De, teumirnae jan-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur hawtsov taq-awr nae caevghae-awq, laejae-awq, laejae-awq, mr deuq-anr nae caevghae-awq, laejae-awq laer. Nar hae heu-aq nymq-mr yaqpaev-eu, arlawq, aqnyir saqghaq-euq garkawv-anr ur-ir laer ghae le. Aqjeq mirnae heulof dzawgeuf jeq dovlar la aernar, yaqpaev aqnyir ghaq pyeuf-eu khawf, ardov Sheqma naeq-aer gm-awr nae, aqyawf-euq aqda Noraq-anr, arlawq, naermyawvni jirbaq dawryaef-awr galuf gar, yaeqbawq-aer maqhaw doerni, maqnoeq teq ni, narkhan paw nae jiv khof lef-awr saqpar dzae kaq naeq-awr, haeq khoer baqdanae aqyawf aqda nae dawq ngaeqghae naeq-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-anr dawq ngaeqghae naeq-aq de, Noraq nae arlawq. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6 aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq ghaq, Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar heu mrluiv jir taef-a laer ngar yawduq baw-eu ma. Hae, nawr jan-awr nae Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-eu taf nar, haeq khoer yaqpaev lof-aer mr paq-aer ghae jeq mr-euq mae. Maqmr paq-aer ghae jeq maqmr ni, mr paq-aer ghae jeq mr. Jan-awr nae Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu nar, haeq teu mae. Dzeurlaf ngae aqjox ghae law hawrkhawf, Miqyaer nae nawq-eu daefzir lafkhoer ardanq baepar-euq de, ardanq baepar-awr nae nawq-anr yawmuiq paq-aer arsaq saqmuiq nyani, nawq-eu daefzir, ngaq-eu daefzir, aqdui-eu daefzir ardanq baepar naeqlaf mae arlawq. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 7 aer-eu, taqnoeq banq de, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya. Yawqha aqjeq ka nar khoerjeq yayaeq taef-a. Aqjeq ka nar khoerjeq yayaeq-a. Taqnoeq banq taqnoeq laeq arlawq. Teumirnae yaqpaev yawmuiq jeq siqyoeq saeq-eu mirnae, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf aqnyir ghaq pyeuf-eu khawf ardov dovlar-awr nae, haeq hawsher nawr nar, pala iqnan mawrlar-eu teu lawr. Sanqpaq Yeqsur maqhageuf-eu khoer-aq, tsawrjeuq tsawrca nuideuq taf-aer yawf dzaeq doer dzaeq zir dzaeq dzaeq, tsawrhaq shaqjir dzaq, tsawrhaq-anr saef-eu teu-aq shaqtae tae-eu lof-aer tae tae-aer saef-eu tsawrhaq pyeuflar hawr nga. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae haeq hawsher iqnan zaqsiq tsawrganr artiv gorler-eu yawqjeq navluf, yaqpaev-euq zaqdeuq de, yaqpaev-euq zaqdeuq uvdeuq gaqlaq pyur deuq maeqhu caevhuq-awr nae, hae, aqdir aernar laqkhaq caer guiqlanq dawq heu khawfni-eu aqdui gaqlaq nir-anr nae bae-euq khawf, aqyawfmaf hageuf-awr Pirlirpiv Kalizaq mur mae. Paqlav yawbae mur, yaqpaev-euq zaqdeuq uvdeuq Kalizaq yawbae mur, aqyawfmaf hageuf-awr jan-awr nae bif-awr daq-awr nuima keuv-awr nae, arlawq, Miqyaer-euq gar mr gar arkeuvle nar, aqyawfmaf-anr dzawgeuf hawgeuf paq-aer ghae gar nae-aq, arlawq. Teumirnae, Nawr-aq-euq zaqdeuq uvdeuq nymr-aq yaqpaev-euq daefzir-anr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer tiq nyiq smr, Miqyaer-anr jan-eu guiqlanq za ngae, maeqnan paw jawr-eu khawf maeqhu jawrlar nya-eu mae. เมื่อได้รับพระพรเพราะความเชื่อ คนสุดท้ายกลับเป็นคนต้นได้ Hae ngar aernaeq nya. 35 khof teu ngae yamq-anr, Aqkaqzaq Taiq mirkhanq-anr jawr-eu danrtavzaq-anr nae teqdzaeq dzaeq-eu tsawrhaq nga, tsawrjeuq nga laer kov jeq shif jeq irshaq shaqdzaeq nga jer. Sanqbof dzawr-eu teqdzaeq dzaeq nga jer. Nar, khoerjeq สิ่งเสพติด lawr yapir dawr-eu myaq dzaeq nga jer. Nymr 50 nymr jawr nar, yapir dawr-a 100 ghaq dzaeq nga jer. Aermawf-aq, khaqdzerzaq khawf dawr, miqzaq khawf dawr, zaq khawf par dawr-eu jeq nya khoer-a lawq. Nar, aerma nar, yawqha-euq aqbur mawrdo bi anq ir-eu laer anqdzaq ghae khoerjir myaq dzaeq dzaeq nga jer. Yawf dzaeq dzaeq nga jer. Tmr ngar dzaeq coeq lar gar nae ngar tiqpov saqlaq tiq ghaq sheuq-awr nae-euq ห้องสมุดมหาวิทยาลัยพายัพ heugar ir nae gui-aer ngae-aq, heugar tiqgar boftaq le. Aqkaqzaq ircuf maqdzuif-a laer boftaq le. Tiqkhof dovle ngae tiqpov dzuif nar, irsanqli dzuif-eu laer sawr mae laer boftaq maqnga laq. Heusher arlawq, arcoeq lar gar nae arlawq. Nar, kharngeur jeq heulof-aer aertaq nar, Miqyaer nae boeqboeq luvluv bae muiq taq gar yawmuiq maqhaw dov nya laer kharngeur jeq boftaq le. Aerkhawf tov taef maqngeur. Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae maeqnan jawr khawf maeqhu huq lar le. Aqmeq. Daeq teumirnae, haeq heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae arlawq yaqpaev-anr khawf dzawgeuf ma. Ardanqbae deuvma 10 deuvzaq 2-anr nae gui-aer ma. Yaqpaev-euq zaqyo deuq-aq, Goqmeuq, Maqgorgav, Maqdair, Yaqbaq, Turbaqlar, Meqshaev hawr-eu Tirlav mae. Goqmeuq-euq zaqyo deuq-aq, Aqshar Geqnav, Lirpaqtav hawr-eu Toqgarmaq mae. Yaqbaq-euq zaqyo deuq-aq, Erlirshaq, Taqshiq, Kiqtiv hawr-eu Doqdarmiq mae. Tsawrhaq heudeuq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae irjawr lanr-euq tsawrhaq deuq, yawqha-euq mirtsaq-anr jawrbyan ghae-euq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf yawqha-euq dawqngaeq dawqbav jav-awr, yawqha-euq tsawrpaq tsawrca gm-awr, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca baw-eu mae. Arlawq, tsawrmyanr heudeuq maqshuq nya de aqduimaf-eu gharduq. Haeq-eu gar yawjeq majeq, Goqmeuq heu nar, Yeuraqman tsawrhaq nga. Yawjeq majeq Taqshiq teu, Miqyaer Yornav-anr Nirnaqbeq meuq-anr guiqlanq dawqmaeq-ir laer aer mae lawr. Aerkhawf Nirnaqbeq meuq-anr maqir ni lawq-anr dziq-awr nae aqgeu gar ir laer caev-aq yawq. Taqshiq meuq-anr, Taqshiq meuq nar, Taqshiq, arlawq, ประเทศสเปน arlawq, iqnan ประเทศสเปน nga arlawq. Teumirnae, haeq heu tsawrjeuq tsawrceu cama pyeuflar shaw-euq mae arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-anr jan-eu guiqlanq za ngae, maeqnan paw jawr-eu khawf maeqhu jawrlar nya-eu mae. เมื่อได้รับพระพรเพราะความเชื่อ คนสุดท้ายกลับเป็นคนต้นได้ arlawq. Heu-aq, yaqpaev-anr nae dzawgeuf-eu jeq mae laer uqshoe aer ma arlawq. Maqkuv deuvma 10 deuvzaq 31 tiq nyiq smr, aqcawq-euq maeqhu jawr-eu tsawrhaq ghawqmyani aqcawq-euq maeqnan yajawr taef-a. Aqcawq-euq maeqnan jawr-eu tsawrhaq ghawqmyani aqcawq-euq maeqhu yajawr taef-a. Haeq ngar aernaeq nya, nawr iqnan maeqhu paw jawrluf le laq? Maeqnan paw ga-ir bawr. Yeqsur-anr dawqpae maqtaq, Miqyaer-anr maqjan nar, maeqnan paw ga-ir-eu yawduq paw-a. Aerkhawf, nawr iqnan narkhan paw jawrluf le, maeqnan paw jawrluf le laer nuinyir taqnyir. Nawr Miqyaer-anr jan nar, guiqlanq za mae nawq. Miqyaer-anr jan-eu baqdanae guiqlanq za ngae tiqjawr, maeqnan paw jawr-eu khoerkhawf, maeqhu paw yajawr lar mae. Aqmeq. Teumirnae aqkaqzaq ghanrcae nae jeqgaf jeqka mr-eu khawf artiv gor ler. Arlawq, aqyuif aqtsu sanqpaq sanqma geuf-eu khawf artiv gor ler. Miqyaer-euq gar mr khawf artiv gor ler-eu mirnae, iqnan ngar jawrgar ghawqmya jeuq ghawqmya ca taq-aer tsawrhaq khawf caeqmyawf caeqya-awq. Arlawq, aqdui paeqzaq-eu aqcaeq caeqmyawf caeqya-eu khawf, aerlar, or, aqkaqzaq-anr guiqlanq keuv gar nae-a arlawq. Or, aqkaqzaq beu jeqgaf gaf-eu zawr nya ngaq-iq, aqkaqzaq beu sanqpaq sanqma khawf geuf nya ngaq-iq, aqkaqzaq beu Miqyaer gar mr huiq ghae nya ngaq-iq. Aqjeq mirnae lar aernar, Miqyaer jan-anr Sanqpaq Yeqsur hageuf mirnae, Miqyaer guiqlanq za-eu mirnae mae-a. De teumirnae, aqdui aqkaqzaq Miqyaer-anr jan-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf kar-eu, jan-eu lafkhoer mr-eu shar khawf nuima yakeuv mae. Miqyaer-anr mrnaeq lof-aer yamr-a. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 23 tiq 23, nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. De khoerjeq aqgeu jeq mr-eu khawf, yawdoer maqdoer ni, nymrgawq maqgawq ni, nymrgawq yawdoer maqanr ni-euq laejae-awr nae yamr nga arlawq. Hae khoerjeq yapaev-eu zaqdeuq uvdeuq-anr hawsher, uqshoe guilaf-euq tsawrmyanr yawqmyanr navluf maqngeur law hawrkhawf de, yawjeq maqjeq gormeuq nar, ชาวเยอรมัน nga. Iqnan เยอรมัน, iqnan aqyawfmaf-euq เยอรมัน tsawrhaq hae yapaev-eu zaqdeuq uvdeuq ma laer aqyawfmaf aer-eu mae arlawq. Nar maqgor gav nar รัสเซีย panmaeq-eu sanqbof lafkhoer anr-a, Sanqpaq Yeqsur-anr muir-eu, Kali-anr muir-eu, aqmur murma deuq-aq, gor gav maqgor gav laer aertaq yagui mawr mae. Hae teu-aq, รัสเซีย-anr toeqmaeq mawf-a arlawq. Nar maqdair teu nar ประเทศอิหร่าน Parsar arlawq. Teu-aq aqdir aernar aqyawfmaf Aqraq maqngeur-a. Aqraq nar tiqjeqdzaq aernar sheqma-euq zaqdeuq uvdeuq-aq. Aerkhawf, เปอร์เซีย Parsar teu-aq, khoerjeq yapaev-euq zaqdeuq uvdeuq nga arlawq. Teumirnae, Aqraq hawr-eu เปอร์เซีย maqtsaq maqdzoer ler-a. Nar yabaq nar ญี่ปุ่น maqngeur le, Heqleqsav nga, ประเทศกรีก arlawq. Nar tirlav nar Itali arlawq. Khoerjeq tiqmyanr navnav yawoer lof-aer geufluf, tiqmyanr navnav aqcawq nae bideuv ghaq ngae maqngeur nar yawqha-euq tsawrmyanr par ngaq lawr. Yawjeq maeqjeq taq-aer mirkhanq heu de. Arhu arnan ประเทศไทย laer maqngeur aqjeq laer kur-aq, สยาม ประเทศสยาม laer kur-aq de. Arhu arnan nar aerkhawf ni ประเทศไทย laer myanrpar-euq lof-aer, heu tsawrmyanr heudeuq jir myanrpar taq nga arlawq. Nar Togarma nar ประเทศตุรกี arlawq. Nar Taqshiq uqshoe aer-eu lof-aer Saqbeq, Saqbeq mirkhanq arlawq, ประเทศสเปน nar Kiqtiv nar Gurluv arlawq, Cyprus, ประเทศไซปรัส arlawq. Teumirnae heu-aq, yapaev-euq zaqdeuq uvdeuq arlawq, khoerjeq gaqlaq pyur yapaev-eu zaqdeuq uvdeuq nga laer byacaevni mawrlar mae arlawq. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 9. Ok, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 9 tiq nyiq smr. Ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq tsaqlar ngae yayaeq taef-a. De khoerjeq yapaev aqyawf yawmuiq tiqpov mr khoer-aq, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr keuvni muiq-eu mae arlawq. Nar aerkhawf khoerpov taef-aer maqngeur-a. Huiqdzaeq dzaeq-aq, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae, arlawq, pala teu, teumirnae taehuq-eu laer khawf aernya mae. Maeqhu paw le nya-euq aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqdir aqmar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr hageuf-awr nae, arlawq, Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr dawq-anr dawqpae taq-euq mirnae, aqyawfmaf artiv gorler-aq arlawq. Teumirnae, hae aqdir aernar aqyawfmaf aqnyir saqghaq nga. Arlawq, maeqnan nan saq jawr ghaq. Aerkhawf tiqdzerdzaq aernar mirtsaq khoertav nae aqcawq maeqhu caevluf-eu tsawrjeuq tsawrca. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aernar iqnan par byaerlar luf-a de. Miqyaer-anr byaerluf-eu mirnae maeqnan paw ga-ir luf mae. Maeqnan paw ga-ir luf mirnae iqnan-aq, arlawq, Miqyaer guiqlanq yawqgar yawq irluf nga laer ghawqmya ghaq aer mae arlawq. Teumirnae garnae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq lar tiq nyiq smr. Miqyaer-anr jan-eu guiqlanq za ngae, maeqnan paw jawr-eu khawf, maeqhu jawrlar nya-eu mae. เมื่อได้รับพระพรเพราะความเชื่อ คนสุดท้ายกลับเป็นคนต้นได้ Nymr pov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma. Haqma nar yaqpaev naeq-aer dawrnaq-aer jav. Teumirnae dzawgeuf-eu jeq khawf dawrnaq-aer jav mae. Teumirnae haqma-anr dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq nga laer nar, Miqyaer-anr maqjan-aer guiqlanq maqza nar, maeqhu jawr-eu khawf maeqnan ga-ir nya-eu mae. เมื่อไม่ได้รับพระพรเพราะทำตามใจตน คนต้นกลับเป็นคนสุดท้ายได้ De, teumirnae ardov aryuif pyeuf ma laer nuima maqhuiq nya de. Nawr Miqyaer-anr maqjan-aer, Miqyaer-euq dawq-anr maqjan-aer, nawq-euq nuima Miqyaer-anr maqghoe nar, nawr maeqnan gar-ir nya. Maqngeur nar, nawr aqnyir nya, yawnyir nya, ngar aerma khoerjeq ngaq-anr maqnoeq poeq maqnoeq muiq nga, aqcawq ngaq-anr maqhaw nanr nga laer noeq-eu law hawrkhawf, Miqyaer-anr jan. Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq nar, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer dawq aertaq, aryamq tsaqlar ngae ciqgor naeq ma. Nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-awr nae ciqgor naeq ma. Aerkhawf nuima huiq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer lavtsoeq le laer aertaq, gheu ka le laer aertaq. Teumirnae hae, haqma arlawq aqyawf aqda jirbaq dawryaef-awr nermyawvni galuf-eu gar aqyawf hawmawr nae daeqkaq caeq, maqdaeqkaq-eu taef-aer maqngeur. Jabu jabu-aer, jadoer jadoer-aer can-ir ngaq siq arlawq. Khoermirnae aqyawf-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle-awr nae arlawq, zirgar dzanrgar hawngae tiqjawr gaqlaq nav tsawrhaq yashaq gar nae-aq, yadaq gar nae-aq, zaqkhav geuf-eu khawfni-eu aerma, heu tiqjeq baqdanae paq laer noeq-eu deuq khawf janr. Aerkhawf zaqkhav khoer-aq gaqlaq nav taef maqngeur-a de, gaqlaq pyur zaqkhav geuf-eu aerma, gaqlaq ner zaqkhav geuf khawf jawr mae. Aerkhawf shaq-eu zanq-eu iqnan keuvni shaq-awr zanq-eu. Aerkhawf Miqyaer-anr janlar naeq-aer gaqlaq nav tsawrhaq khawf artiv gorlar-awr nae Miqyaer zmq duidui-eu tsawrhaq-anr khawf paqya mawf-a. Aqmeq. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 12 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq nav ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. De khoerjeq haqma aqyawf ardov ghaq nmr maqngeur-a. Ghanrcae ghaq nga, ghanrcae ghaq. Arlawq, yataev-eu ardov-aq. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, ghanrcae ghaq maqngeur-eu, guiqlanq paw tafler nar aqnyir nyir saq ghaq. Arlawq, aqyawf-euq aqnyir-euq zaqkhav, aqyawf-euq ardov zaqkhav yapiq-a laer aernaeq-euq mae. Arlawq, teumirnae de nuima taqhuiq, yawganr ma laer taqnoeq, ardov ma laer nuima taqhuiq, aryuif ma laer nuima taqhuiq, aqcawq maeqhu jawr ma laer nuima taqhuiq. De khoerjeq maqtsaq-eu jeq janr nar gaka-ir nya. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 8, tiq nyiq smr. Yawqha-euq shiqshaq-anr taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq-euq baqdanae buq-ir cawv-ir-eu jeq yayaeq taef-a. De, yawmuiq jeq saeq nar yawmuiq jeq za, yapaev-aq yawmuiq jeq janr-eu mirnae aqnyir pyeuf-eu khawf ardov dovlar nya. Hae, aqyawf maqtsaq-eu jeq haqma, tsaq-eu jeq maqmr-euq mirnae, maqtsaq-eu jeq mr-ir-euq mirnae, aqyawf ardov pyeuf-eu khawf aqnyir parya pyeuf-ir-aq, arlawq, kuirlaf zaqkhav yageuf-a laer aertaq arlawq. Dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 7 aer-eu, yawqhar yawqha tsawrganr anr-eu ma laer taqnoeq. Yahweh Miqyaer-anr guv-awr yawdoer jeq-anr gar jawr jawr. De teumirnae nuima maqhuiq nya. Teumirnae khoerjeq aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, tsawrmyanr 70 myanr aertaq gar nae, haqma-euq zaqdeuq-eu tsawrmyanr-aq 26 myanr aertaq. Teumirnae haqma-euq zaqdeuq nyiq mur mur lef nga. Nyiq mur mur-awr nae, arlawq ardanq bae mur-awr nae dzawgeuf-eu jeq heu nga. Tiqdzerdzaq aernar yapaev maqngeur, haqma aqyawf-euq daefzir nae dzawgeuf-eu jeq. Noraq-euq zaqdeuq uqdeuq-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer tiqkawv lof tiqpov par aer ma, tiq nyiq smr. Miqyaer-anr maqjan-aer guiqlanq maqza nar, maeqhu jawr-eu khawf maeqnan ga-ir nya-eu mae. เมื่อไม่ได้รับพระพร เพราะทำตามใจตน คนต้นกลับเป็นคนสุดท้ายได้ Arlawq, mirnae ardanq bae deuvma 10 deuvzaq 6-anr nae gui-aer ma. Haqma-euq zaqyo deuq-aq, Kurshav, Mirzaqleq, Purtav hawr-eu Kaqnaq mae. Kurshav-euq zaqyo deuq-aq, Seqbar, Haqbirlaq, Saqbaqtan, Laqmaq hawr-eu Saqteqkaq mae. Laqmaq-euq zaqyo-aq, Sheqba hawr-eu Deqdan mae. Kurshaq-euq uq nae Niqlordav mae. Aqyawf-aq, ardanq bae-awr nae mirtsaq-euq khoertav ghaq zawr khav-eu tiq ghaq pyeuflar-euq mae. De, tiqdzerdzaq aernar, shiqshaq paw nar de, tsawrhaq aqcawq taf-anr myaq dzaeq-a. Haer Miqyaer nae aertaq-euq lof maqpyeuf-eu lof khawf par dur-a. Tiqpov-a nav, yawdoer jeq keuvle mae laer siqnya nar nyiq jeq janrnya. Tov maqpyeuf nga laer yawqha ghaq-anr ghoe-awr nae teuv-awr nae, arlawq, พิสูจน์ตัวเอง hawr-eu nyiq jeq tiqjeq-aq nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer nae bi lavmuiq ma, Miqyaer nae bi lavpar ma laer. Hae yawjeq maqjeq, kurshav teu aqjeq-anr aermawf la laer nymq-mr haw-ir ma arlawq. Teu khoerjeq, hae aqyawf-euq zaqyo tsawrmyanr yawkhav dov arlawq tiq ghaq nar, Niqlordav aer sher. Niqlordav heughaq aqjox nga aernar, ghaq zawr khav-eu tiq ghaq arlawq, guirzaq tiq ghaq shaqtae zawr nya-eu. Aerkhawf shaqtae nya-eu khoer-aq, jeqzaq shaqtae tae-eu maqngeur. Tsawrhaq tae mir-awr, tsawrhaq-anr tae-eu nar sanqpaq khawf jawr baebae lar nga. Yawqha ghaq-anr yawqha ghoe-awr nae, hae teughaq baqdanae, ardanq bae-awr nae hae, Baqburloq nymrgor ma khoer tsov-ir mae arlawq. Hae tsawrmyanr teudeuq-anr hawma tiqkhaeq arlawq, Haqma-euq zaqyo heudeuq kurshav aernar, Etiopi, Ethiopia, ชาวเอธิโอเปีย, yawkur mirnae yawnav khawf tsaqler mir-a arlawq. Gaqlaqnav arlawq. Aerkhawf tiqdzerdzaq nar Ethiopia de, khoerjeq lawr, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer, sanqpaq-euq, sanqma-euq pyurjeq hmq-eu ghaq, Pirlirpuv nae aqyawf-anr ircuf bi shawr mae lawq. Aqyawf janlar-awr nae teumirnae, iqnan keuvni khoerngae nan-euq janlar-euq mirnae, Ethiopia guiqlanq za de. Aqyawfmaf iqnan keuvni-eu Kalizaq armur zifluf-eu khoerngae nan nae bae-euq aer ma. Tiqdzerdzaq aernar, Miqyaer yaqkhaer yaq-eu jeq Haqma-anr keuvle mae. Aerlaw hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar nar, hae, Ethiopia Gaqlaqnav mircoer nae aernar, guiqlanq huiq dzaeqdzaeq-eu, guiqlanq keuv dzaeqdzaeq-eu, baoq anr dzaeqdzaeq-eu tsawrjeuq tsawrca laer mirkhanq laer sawr taq arlawq. Nar, Miqzaqleq nar, ประเทศอียิปต์ arlawq, Mizraim nar, aqyawfmaf-euq tsawrmyanr iqnan keuvni khawf kurluf nga siq de. Teulof-aer aer, iqnan keuvni kur tiqmyanr navnav beu par ngaq lawr. Uqshoe aer lof-aer, iqnan สยาม laer maqkur ni ประเทศไทย laer kur lof-aer ประเทศสยาม laer maqkur ni, nar tiqghaq navnav ประเทศสยาม laer khawf kur mae lawr. Teumirnae iqnan heu khawf zmqluf mae de. Nar, Purtav nar, Libya arlawq, ประเทศลิเบีย nar Kaqnaq, Kaqnaq nar khoerjeq, Kaqnaq mirtsaq teu lawr. Morseq Irsaqleqlav sheuq-awr nae Irjirtuv-anr lardov-awr nae Yawrshuv nae sheuq-awr nae le-ur ngae khoerngae-aq, hae, Kaqnaq tsawrhaq teumirnae tsawroer deuq nga. Kaqnaq-euq tsawroer de teumirnae, aerkhawf ni-euq, khoerjeq Noraq nae yaqkhaer yaq-eu lof-aer lawr. Aqyawfmaf zaqkhav yageuf-a laer aer-eu lof-aer, khoerjeq Haqma-euq zaqdeuq uvdeuq teu, Sheqma-euq zaqdeuq uvdeuq nae bideuv ghaq-awr nae mirtsaq khawf bi yurgeuf nga. Tiqdzerdzaq-anr aernar arlawq. Ok, nar, Niqlordav aernar, haeq heughaq yawkhav-aer ghae-eu arlawq, Baqburloq, ประเทศอิรัก bae-euq ghaq nga teu arlawq. Baqburloq nymrgor ma tsov nar, Nirnaqbeq meuq khawf aqyawf-euq tsawrhaq nae tsov-euq mae arlawq. Teumirnae, Noraq-euq zaqdeuq uvdeuq Haqma-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq-a laer, Miqyaer-anr maqjan-aer guiqlanq maqza nar, maeqhu jawr-eu khawf maeqnan gaq-ir nya-eu mae. เมื่อไม่ได้รับพระพร เพราะทำตามใจตน คนต้นกลับเป็นคนสุดท้ายได้ Teumirnae yayan-aq arlawq. Maqkuv deuvma 10 deuvzaq 31 aer-eu, aqcawq-euq maeqhu jawr-eu tsawrhaq ghawqmyani aqcawq-euq maeqnan yajawr taef-a. Aqcawq-euq maeqnan jawr-eu tsawrhaq ghawqmyani aqcawq-euq maeqhu yajawr taef-a. Nawr maeqhu jawrmawf nya laf, maeqnan jawrmawf nya laf? Maeqhu, maeqhu aernar, aerma, huqbaw zaqyo lof-aer guiqlanq za-eu tsawrhaq deuq lof-aer arlawq. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 8 tiq nyiq smr, yawqha-euq shiqshaq-anr taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq-euq baqdanae buq-ir cawv-ir-eu jeq yayaeq taef-a. Arlawq, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 18 tiq nyiq smr. Nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq-euq maeqnan canluf-awr, janrghae-eu nuima-aq, coq-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-eu mae. Teumirnae aqdui nuima maqya huiq ni, arlawq, maeqnan jawrlaw hawrkhawf ni Miqyaer dawq-anr jan-awr nae guiqlanq hageuf-awr nae maeqhu jawrlar nyani, maqmuiq-eu jeq maqsaef ni, yawmuiq jeq yasaef nga, arlawq de. Teumirnae Nawr-aq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr garkawv-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma. Aqjeq laer laer, Miqyaer-anr maqjan-aer guiqlanq maqza nar, maeqhu jawr-eu khawf maeqnan gaq-ir nya-eu mae. เมื่อไม่ได้รับพระพร เพราะทำตามใจตน คนต้นกลับเป็นคนสุดท้ายได้ De teumirnae คนต้น คนสุดท้าย maqya pyeuf-ir ni, maeqhu khoer maeqnan maqya gaq-ir ni, zifdan ni yajan nga. Nar maeqnan jawr-eu khawf maeqhu jawrlar nyani, Miqyaer-anr yajan-awr nae Miqyaer guiqlanq ya hageuf nga, arlawq. Nymrpov-aq, Nawr-aq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma, arlawq. Nawr-aq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, mirtsaq dawqtawvluf zajir-euq khawf, saflar smq nar gardanr maqtsoeq-a. ถึงแม้ได้สิ่งของหมดทั้งโลก แต่ต้องเสียวิญญาณของตนนั้นไม่คุ้มกัน De, teumirnae, haeq heu tiqdzer dzaq aernar, uqshoe aer-eu lof-aer, haqmav-euq zaq mae. Haqmav-euq zaq, arlawq, maqsiq Miqyaer nae aertaq-eu gar puiqmawf muirmawf-eu mirnae, khawf, heugar, iqnan heugar aqduimaf dzaw-eu gar maqkeuv lar siq, Baqburloq nymrgor ma tsov-aq. Aerkhawf ni, tsov laer ardanq baelar-eu, arlawq, khoerjeq mirkhanq teq lar-eu gar, sanqpaq geuflar-eu gar yamawr mae, irnov gui ma, arlawq. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 26 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq nav mirtsaq dawqtawvluf za-euq khawf, aqyawf-euq nuima saflar smq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr tsoeq-eu. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq nuima saflar-anr aqgeu jeq nae zeurkhof dawqkhof nya-eu la. De, khoerjeq aerma, haqmav-euq zaqdeuq aqyawfmaf uqshoe aer-eu lof-aer, dawqtawvluf smr jeuq-eu khoer, sheqma haqmav yaqpaev khoer 70 jeuq-anr nae aerma, haqmav-euq taef-aer khawf 26 jeuq-anr nae-eu aqyawfmaf tsawrhaq myaq mirnae myaq-eu taef-aer maqngeur, ghaqkhav-eu guirdeuv deuv nya-eu mirnae paq lawr arlawq. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 15-anr nae 16-anr keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Mirtsaq-anr hawr-eu mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-anr gaq nar, aqyawf-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-euq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-euq nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Arlawq, teumirnae mirtsaq-anr gaq-eu mirtsaq dawqtawvluf zajir nae laejae-eu khawfni, saflar yasmq nar ghawqcawv cawv-aer arlawq, saqlaq tiq ghaq navnav Miqyaer gar zawr mrnya gar nae, yamr dzaq yawkhawf dawr gar nmr maqaer lawr arlawq. Aerkhawfni aqcawq mirkhanq-anr yamr ir nga laer aer-awr nae, Miqyaer garma maqpar canluf mae laer nar, aqyawf miqzaq-anr nae khawf ghawq-a laer parya gaq ngae or. Ghawqshaq shaq ghae lar nya. Taq-aer dawqdaq jav lof-aer, ไปเสียนา มาเสียเมีย arlawq, ghawqcawv cawv-aer arlawq. Tiqghaq navnav nmr-a za ngaq lawr, par za lawr khawf, saflar yasmq nar aqjeq gardanr tsoeq-eu nar, hae, zama laer noeq-awr nae โลภมาก ลาภหาย arlawq, yawmyaq zama laer dur-aq, jav-eu jeq khawf par smq nar, ghawqcawv cawv-aer arlawq. Jaceuq-eu deuvma 118 deuvzaq 8-anr nae 9-anr keuvni aer-eu, tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu navmaqtser, Yahweh Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. Dzoeqda deuq-anr ghoe-eu navmaqtser, Yahweh Miqyaer-anr ghoe-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. De, teumirnae tsawrhaq-anr ghoe-eu navmaqtser Miqyaer-anr ghoe-eu kar-eu. Hae, Aqdaq-eu zaq heughaq arlawq, Niqlordav sanqpaq geuflar-awr nae aqyawf Aerma shaqtae tae-eu lof-aer tsawrhaq tae uiq-awr nae, aerma dzoeqlar-euq khoer-aq, tiqdzerdzaq aernar, Miqyaer-anr puiq-awr Miqyaer-anr muir-eu jeq mawrlar-euq mae arlawq. Teumirnae Noraq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer, mirtsaq dawqtawvluf zajir-euq khawf, saflar smq nar gardanr maqtsoeq-a. ถึงแม้ได้สิ่งของหมดทั้งโลก แต่ต้องเสียวิญญาณของตนนั้นไม่คุ้มกัน arlawq. Hae, ardanqbae deuvma 10 deuvzaq 8-anr nae gui-aer ma de. Kurshav-euq nae niq lor dav mae. Aqyawf-aq, ardanqbae-awr nae mirtsaq khoertav ghaq zawr khav-eu tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Aqyawf-aq, Yahweh Miqyaer-euq maeqshi shaqtae zawr tae nya-eu tiq ghaq mae. Khoermirnae, aqcawq niq lor dav lof-aer, Yahweh Miqyaer-euq maeqshi shaqtae zawr tae nya-eu laer dawqdaq taq-euq mae. Aqyawf uvlanr-eu mirkhanq-aq, Siqnar mirtsaq-anr jav-eu meuq heudeuq-anr nae danqbae-euq mae. Baqburloq meuq, Erlaev meuq, Aqkav meuq hawr-eu Kaqneq meuq mae. Khoergar nae nar, aqyawf Aqsurliv mirkhanq paw le-awr, Nirnaqbeq meuq, Leqhorbortiv meuq, Kaqlaq meuq, Nirnaqbeq meuq hawr-eu meuq-eu uqdzan, Kaqlaq meuq-eu yawkaq-anr jav-eu Leqseq meuq heudeuq-anr teq-euq mae. Haeqshir khoerjeq Nirlordav shaqtae tae-eu aer-eu teu-aq, tsawrhaq-anr tae mi-awr meuq teq gar aermawf-a laer zirgar dzanrgar khawfni, de khoerjeq, Aqraq deuq lawr, iqnan keuvni aqyawf-anr Miqyaer lof-aer zawr ciqpoeq-a. Miqyaer maqjan deuq lawr. De, Muslim jan deuq khawfni aqyawf-anr zawr ciqpoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, hae, Baqburloq khawf aqyawf nae bae, Siqnar narhaq heugar mae, Baqburloq nymr gorgor ma tsov khoer arlawq, mirtsaq teu teu tsanr arlawq. Nar, hae heugar Nirnaqbeq meuq khawf aqyawf nae bae-euq mae arlawq. Teumirnae tiqdzerdzaq aernar zawr per zawr nya aerkhawfni, aqyawf Miqyaer-anr maqjan, aqyawf Miqyaer-anr puiq-awr muir-eu nuima khoer, aqyawf-euq tsawrmyanr dovni, aqyawf-euq tsawrmyanr javni, aqyawf ghaqler-eu jeq-aer aqyawf mr yaf-euq mae arlawq. Deuvzaq 13 nae gui-aer ma. Mirzaq lef-euq nae, Lurdav tsawrjeuq, Aqnaq tsawrjeuq, Leqharbiq tsawrjeuq, Naqpaqtur tsawrjeuq, Paqdaqlur tsawrjeuq, Kaqshaqlur tsawrjeuq hawr-eu Kaqtawrleq tsawrjeuq mae. Pirlirtiv tsawrjeuq-aq, Kaqsaqlur-anr nae jeuqle ovle-euq mae. Kaqnaq-euq nae-aq, Huqbaw ghaq-euq Sirdoq mae. Khoernar, Heqtav, Yeqbur, Aqmorliv, Girgarshiv, Hiqbir, Aqkiv, Sirniv, Aqbaqdiv, Zeqmaqliv hawr-eu Haqmaqtiv. Arnan-aq, Kaqnaq tsawrpaq tsawrca heudeuq jawrkhawq ghae-euq mae. Kaqnaq-euq mirkaq, Sirdoq meuq-anr nae Gerlar meuq-anr, meuq-eu garma caw caw-aer, Gaqzaq meuq-anr keuvni hawr-eu, Sordoq meuq, Gormorlav meuq, Aqdaqmaq meuq, Zeqbor-ir meuq-euq garma-anr caw caw-aer, Laqshaq meuq-anr keuvni mae. Heudeuq-aq, yawqha-euq tsawrpaq tsawrca, yawqha-euq dawqngaeq dawqbav, yawqha-euq mirtsaq hawr-eu, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca-anr tsaq-eu Haqma-euq zaqyo deuq mae. Arlawq, haeq gar tsawrmyanr hawngae ghawqmya myanr aqduimaf aqya gui mawr mae maqmyanr kaq-anr. Teumirnae, Kaqnaq, Kaqnaq, aer teu-aq sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq khoer tiq ghaq paq-euq tsawrmyanr nga de. Teumirnae, tsawrmyanr heu-aq arghaq-euq tsawrmyanr khawf ngeur, meuq-eu tsawrmyanr, mirkhanq-eu tsawrmyanr khawf pyeuf-ir nya arlawq. Hae, heugar mawrlar-eu yawjeq majeq, Heqtav teu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv deuv-eu tsawrjeuq nga, Aqmorliv khawf ngeur mae lawr, Hiqbir khawf ngeur mae. Nar Yeqbur tsawrhaq teu nga, sanqpaq Daqbir deuv ghaq-awr nae Yeqlursaqlaeq laer myanrpar-aq. Teumirnae Yeqbur tsawrhaq jawr-aq khoerjeq, sanqpaq Daqbir maqdeuv ghaq ngae-aq. Teumirnae tsawrmyanr heudeuq-aq, dawqtsuif jav de, khoerlof-aer khar anr maqanr anr-eu taef maqngeur arlawq. Aerkhawf aqduimaf haeqgar khoerjeq deuq yawr nae urler-eu aryamq maqjav nae maqngeur lawnmr-a. Ngaeq-aer povtser nar ngaeq-aer dzawgeuf-eu jeq hawgeuf-eu jeq ghawqmyani anr-a arlawq de. Teumirnae ardanqbae ngae-aq, haeq aqyawfmaf khoerjeq tsawrmyanr dov-eu haeq Kaqnaq tsawrhaq khawfni arlawq, haqma-euq zaq-anr nae tiq ghaq pyeuf-eu khoer tsawrmyanr dov-eu tiq ghaq nga arlawq. Aerkhawf, aqjeq-aq aqyawfmaf Miqyaer-anr puiq-awr muir-eu nuima khoer ardanqbae ngae nae siqlar. Aqgar nae mawrlar la aernar, haqma-anr nae mawrlar mae. Khoernar, uqgar nae tiq le nar, aqsur ghaq nga Niqlordav khawf nae mawrlar-eu mae arlawq. Nar teumirnae heu arbar heu-aq, Niqlordav-euq arbar laer sawr taq de. Teumirnae Noraq-euq zaqdeuq uqdeuq-anr nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiq nyiq smr, mirtsaq dawqtawvluf zajir-eu khawf, saflar smq nar gardanr maqtsoeq-a. ถึงแม้ได้สิ่งของหมดทั้งโลก แต่ต้องเสียวิญญาณของตนนั้น ไม่คุ้มกัน ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มกัน arlawq de. Teumirnae haeq arsaq maqsaq muiq nya-eu iqnan keuvni Miqyaer-anr puiq-awr muir-euq tsawrhaq laer sawr taq-euq mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 27-anr nae 28-anr keuvni tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, Miqyaer zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq bishaf dawr-ir-eu laer, mirtsaqzaq nae zaqsiq tsawrganr maqanr-a laer sawr taq-euq deuq-anr tserdov-euq mae. Miqyaer ghaqkhav-eu deuq bishaf dawr-ir-eu laer, ghaq baq-eu tsawrhaq mae laer, mirtsaqzaq nae sawr taq-euq deuq-anr tserdov-euq mae. Miqyaer jav-eu deuq-anr lavbyov-eu laer, mirtsaqzaq nae taqteq-awr nodzae taq-euq deuq tiqjeq maqjav laer sawr taq-euq deuq-anr tserdov-euq mae. Haer aqkaqzaq-anr aer gar dur nya le teu-aq, tsawrganr maqanr-a laer aer-eu deuq-anr tser-awr nae tsawrganr anr-eu deuq bishaf dawr-ir-eu, ghaq maqanr-a laer sawr taq-euq deuq-anr tserdov-awr nae ghaq anr-eu deuq bishaf dawr-ir-eu, arlawq, smrmuiq muiq-eu deuq bishaf dawr-ir ni irshaq shaq-eu deuq-anr tserdov-eu mae laer. Teumirnae khoerjeq daef arhu arnan nar haeq heu nga. Haqma tsawrjeuq-aq bae gar nae-aq, mirkhanq-anr dzoeq-eu tsawrjeuq laer sawr taq nga. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, aqyawfmaf nae tsawrmyanr jav-eu mrdov laf-eu khoer-aq yawqngaef pyeuf-ir-aq arlawq. Jaceuq deuvma 20 deuvzaq 7 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, tiqghaq nav manq lavlawq-anr ghoe-awr, tiqghaq nav manq-anr ghoe-eu mae. Aerkhawf aqdui-aq, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe ma. Aqmeq. De, yawqha-euq ghaq zaqsiq tsawrganr maqngeur-eu Miqyaer-anr ghoe ma. Yawqha jav-eu jeq-anr maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-anr ghoe ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 18 aer-eu, nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-awr, janrghae-eu nuima coq-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae, de khoerjeq ในแง่ประวัติศาสตร์ aernar lawr, นับว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่รุ่งเรือง aer ma khoerjeq, tiqdzerdzaq nar heugar taef-aer maqjir nga lawr, uqshoe aer-eu lof-aer, haeq heudeuq nga. Baqburloq nymr gorma tsov-awr nae aqyawfmaf-euq tsawrmyanr-anr li-eu maqbaw ni bijav yaf le-eu aer-eu-aq, iqnan-aq nuima huiq-awr nae Miqyaer nae bi lavtsoeq-awr bi lavnaq-awr bi lavbyov-a laer aqyawfmaf-euq yawdoer dawqdaq daq-a siq arlawq. Teumirnae Baqburloq laer aernar, aqyawfmaf-euq dawq-anr nae nar, mq-euq larghov laer aermawf nga, mqtav-euq larghov. Aerkhawf, Heqbyaer dawq-anr nae aernar, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae aernar, yawbanq yawlanr laer aermawf nga. De, aqyawfmaf dzerdzaq-anr nae nar aqjeq laer aermawf-a laer, mqtav-euq larghov nar, Miqyaer-euq dzerdzaq-anr nae nar lawr, yawbanq yawlanr. De, iqnan haeq khoerjeq yawmuiq tsawrmyanr myanrtaq-euq law hawrkhawf, yawqha nae yawmuiq ma laer myanrtaq-euq law hawrkhawf, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae nar, gardanr maqtsoeq-eu maqpoeq maqlanq-eu yawbanq yawlanr arlawq, yawqngaef gardanr maqtsoeq-eu jeq pyeuf-a arlawq. Teumirnae, arnavni jav-awr arnavni mrnya law hawrkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, saflar smr nar tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Haeq tiqpov par aer ma khoerjeq, Noraq-euq zaqdeuq uqdeuq-anr nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiq nyiq smr, mirtsaq dawqtawvluf zajir-euq khawf, saflar smq nar gardanr maqtsoeq-a. ถึงแม้ได้สิ่งของหมดทั้งโลก แต่ต้องเสียวิญญาณของตนนั้นไม่คุ้ม arlawq. Nymrpov-aq dzawgeuf-eu arsaq saq-eu jeq-anr dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-aq, Sheqma-euq zaqdeuq uqdeuq-anr nae Sheqma-anr nae dzawgeuf ma arlawq. Aqjeq laer dzawgeuf nga aernar, Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-eu-aq, yawmuiq nuijeq taf-aer muiqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. การได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้านั้นดีกว่าการได้รับสิ่งดีอื่นๆ Arlawq, Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq lof-aer muiqdzaeq-eu jeq maqpar jav mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq-aq, yawmuiq nuijeq taf-aer muiqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer, Sheqma-euq daefzir-anr nae hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae dzawgeuf-eu jeq dovlar mae. Haeq teu-aq, aqdui Erkir-a gaqlar ner-euq aqpoeq uqdzan nga. Arlawq, nar tiqzir sar tiqzir, nar tiqzir dzaq-anr aernar, Miqyaer nae dawq ngaeqghae muiqnaeq-eu lof-aer yawmuiq keuvle-euq gar maqdur-eu lof-aer pyeuf yaf. Arlawq, uqshoe aer-eu lof-aer haqma-euq zaqdeuq uvdeuq par per dzaeq gar, ghaq par khav dzaeq gar, mirkhanq-anr par dzoeq nya dzaeq gar parmawr-a. Aerlaw hawrkhawf ni, khoerngae yamq lafkhoer aqcawq haw tiq-eu law hawrkhawf, Miqyaer nae tsaqtsov taq-awr tser taq-euq nar, Miqyaer nae aertaq-eu jeq yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. Aqmeq. Hae ghoer mr-eu laer aer-eu heu dawq de, dawqtsuif zawr muiq-a de. Dawqtsuif zawr muiq-a heu, ghoer mr-eu aer-eu hmq ความโปรดปราน laer aer sher. Ghoer mr-eu, favor of God. Ghoer mr-eu laer aernar, de, ghaq anr-eu laqkhaq caer-eu laer aermawf-a de. Dzaqdzaq dawrdawr heu-aq ghoer mr-eu dzaqdzaq dawrdawr pyeuf nya aernar, ghaq anrlar-eu laqkhaq caerlar-eu dzaqdzaq dawrdawr-anr aermawf-a nawq. Teumirnae, Miqyaer-euq ghoer mr-eu jeq za aernar, Miqyaer-euq ghaq za, Miqyaer laqkhaq caer-eu jeq za-euq gar aermawf-eu mae. Nar ghoer mr-eu aer-eu-aq, ghoer-eu lawr, yawghoer, pae-eu lawr, dawqpae pae-eu, ghoer-eu เป็นคนที่ใกล้ชิด เป็นคนที่สนิท arlawq, ghoer-eu nar ghawqshaq gaq-eu arlawq. Nawr ghoer-eu ghaq-anr ghawqshaq gaq ma nae arlawq, ghoer-eu pae-eu ghaq-anr ghawqshaq gaq-eu arlawq. Teumirnae, ghoer mr-eu laer aernar, ghoer-eu ghaq-anr ghawqshaq gaq-eu gar khawf aermawf-a. Miqyaer ghoer-eu jeq za, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq za. Nar ghoer mr-eu laer aer-eu teu-aq, tser-eu gar khawf aermawf-a de, tsaqtsov-awr tser-awr pyawq-eu arlawq. คนสนิท paw-aq beu arlawq, khoerjeq aerma, aqsurghaq naeq-aer ir le, aqsurghaq naeq-aer kavmar janr le aernar, yawqha pae-eu ghaq, yawqha ghoer-eu ghaq-anr tser ma nae arlawq. Nar tiqjeqpaq dovlar nar, tsaq maqtsaq maqsiq, khoerghaq naeq-aer khoerpaw pyawq ma laer khoerjeq-aer nuinoeq khoer mr mae lawr. Hae heu-aq, tsawrhaqzaq maqngeur de, Miqyaer aqdui-anr tsaqtsov-awr nae tser naeqlaf-awr, Miqyaer aqdui paw pyawq-eu mae. Miqyaer aqdui paw pyawq nar, aqdui aqsurghaq-anr gurkhar laf-eu. Haer tiq ghaq tav maqaer laf. Maqngeur nar, ngar beu nawmaf ghoer mr-eu jeq maqza-euq paq nya. Miqyaer ngaq-anr ghoer mr mae laer sher. Ngar Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq ma. Tov nar beu nawr Miqyaer-euq ghaq, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu jeq, Miqyaer ghoer-eu jeq, Miqyaer ghawqshaq gaq jeq, Miqyaer tser-eu jeq, Miqyaer pyawq-eu jeq za-euq mir-a. Aqmeq. Nar, ghoer mr-eu aernar nuikhanr shir-eu laer khawf aermawf nga, hageuf-eu laer. Miqyaer nawq-anr ghoer mr mae laer aernar, Miqyaer nawq-anr hageuf mae de, Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir mae. ต้อนรับ arlawq, พอพระทัย laer khawf aermawf. Nar, ghoer mr-eu laer nar cawba-eu laer khawf aermawf-a, ngaeqghae-eu, hawpir naeq-eu arlawq, ngaeqghae-eu, hawpir naeq-eu, ghoer mr naeq-eu arlawq, cawba naeq-eu, ngaeqghae naeq-eu. Teumirnae, ghoer mr-eu heudawq dawqtsuif zawr muiq-a de. Teumirnae, hae, Sheqma-aq, ardov ghaq mirnae guiqlanq za-euq maqngeur-a. Miqyaer ghoer mr-eu mirnae guiqlanq za-aq. Aqmeq. Hae, teumirnae, Noraq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq aqjeq laer tiqpov par ma tiq nyiq smr. Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-eu-aq, yawmuiq nuijeq taf-aer muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. การได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้านั้นดีกว่าการได้รับสิ่งดีอื่นๆ arlawq. Hae, Erpersu deuvma 1 deuvzaq 4 aer-eu, aqdui Miqyaer-euq maeqshi iqbax tiqpawf-iq taqkhar maqza-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuflarni, mirtsaq tanqkhawr maqbae-euq minav-aer gaq-eu lafkhoer, Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Haeqsher teumirnae Miqyaer aqduimaf daefle minav-aer aqdui-anr ghoer mr ngaq, aqdui-anr tsaqtsov-awr nae tser taq ngaq. Arlawq, aqdui aqyawf gharduq-aq, toeqdui dui-eu, aqyawf hageuf-eu, aqyawf nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeuf nga. Haeq teumirnae, Seqma khawf tov nga. Ardov mirnae, yawhuiq ghaq mirnae maqngeur-a. Mr-eu shar mirnae za-euq maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae Miqyaer ghoer mr-eu mirnae za arlawq. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8-anr nae 9-anr keuvni tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Mr-awr shar-euq baqdanae za-eu maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer yaef khar maqza. De teumirnae, khoerjeq aqdui gaqlaqner nuima nyir khar maqza. Aerkhawf nuima maqya huiq-a de. De teumirnae khoerjeq gaqlaqnav ya haw teq mae laq? Maqya haw teq-a. Nar, gaqlaq pyur ciqcaev nar yawqhar yawqha ya haw teq mae laq? Ma. De, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae-a laer maqya ngaer-a arlawq. Lurkaf deuvma 4 deuvzaq 19 tiq nyiq smr. Sanqpaq Miqyaer ghoer mr-eu arkhof-eu garkawv dawqdzawr mrni aqyawf ngaq-anr khaerghae lef-euq mae. De khoerjeq Sanqpaq Yeqsur gar mr danqbae lar ngae, aqyawf myavbaef bi pan nya lar-awr, bi pafkuv-anr jawrduq bi puir pyaeq-eu, aerma irshaqzaq-anr guiqlanq dawqmaeq-eu hawr-eu Miqyaer ghoer mr-eu arkhof bi tsawrgaq-eu laer khaerghae lef-euq mae jer. Hae iqnan de, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr Miqyaer ghoer mr-eu arkhof garkawv bi dzawrgaq-eu laer aqyawf aqdui khaerluf-eu mae. Aerma Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ghoer mr mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq mae, ghaq bifmawf mae, laqkhaq caer jeq bifmawf mae, ghoer mae, ghawqshaq gaq mae, tser mae, pyawq mae, nuikhanr shir mae, hageuf mae, cawba mae, ngaeqghae mae, hawpir mae. Aqmeq. Hae heu mae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi dzawrgaq-eu laer teumirnae, Seqma laer aer ngae, aqdui khawfni-euq Seqma-euq zaq pyeuf-eu mirnae heugar yamr mae de. Hae, Ardanqbae deuvma 10 deuvzaq 21-anr nae gui ghae ma tiq nyiq smr. Seqma-euq ovnae khawf zaq jawrle-euq mae. Yaqpae-euq ardov Seqma, Eqbeur tsawrjeuq-euq zaqdeuq uvdeuq dawqtawvluf-eu aqda yawdzanr mae. Seqma-euq zaqyo deuq-aq, Erlamq, Aqsur, Aqpaqsar, Lurdav, Aqlamq mae. Aqlamq-euq zaqyo deuq-aq, Urzav, Hurlav, Geqteur, Maqshav mae. Aqpaqsar-euq ovnae-aq, Seqlav mae. Seqlav-euq ovnae-aq, Eqbeur mae. Eqbeur-euq ovnae zaqyo nyiq ghaq jawrle-awr, tiq ghaq-anr Peqlaev laer myanrnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, khoerngae aryamq-anr mirtsaq birpav luf-eu mae. Peqlaev-euq aqnyir-anr Yortaq laer kur-eu mae. Yortaq-euq ovnae-aq, Aqmordav, Seqlev, Haqzarmarbev, Yeqlanq, Heqdorlamq, Urzaqlar, Dirkaqlar. Aqyawf myanr aqyawf dawqtsuif zawr muiq mae. Aerkhawf gui yawshaq nya lawr heulof-aer myanrpaq maqngeur nya. Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq laer myanr taef-a. Zaq myanr myanr-eu gar aerma yawmuiq mae. Yawjeq maqjeq, Eqbeur laer aer-eu teu, haeq teu dawq-anr nae lar ngaq, Heqbyaer laer aer-eu teu-aq, Eqbeur laer heugar nae lar-euq nga arlawq. Nar Aqlamq teu Siria nga, Surliv nar, teu khawfni tiqdzerdzaq-aer aernar, khoerjeq lawr Irsaqleqlav-euq aqyuif aqnyir tsaf. Teumirnae khoerjeq yaerbof bof-eu teu smr jeq dawq nae boftaq, aqjeq jeq dawq nae laer, Heqbyaer dawq hawr-eu Aqlaqmaer dawq hawr-eu Heqlaeqsav dawq nae, myaqmyaq ni-aq Heqbyaer dawq nga lawr yaerbof yawoer. Nar, Aqlaqmaer arcuiv navnav anr taef-a nar, khoer nae teqle nar Heqlaeqsav jir yawmyaq mae arlawq. Eqbeur nar Heqbyaer, Heqbyaer aernar, khoerpaw baq-eu mircoer arlawq laer aermawf-a dawqtsuif nar arlawq. Deuvzaq 28-anr nae gui-aer ma. Orbaqlar, Aqbirmeqlar, Sheqba, Orpir, Haqbirlaq hawr-eu Yorbaq, heudeuq dawqtawvluf Yortaq-euq zaqyo deuq mae. Aqyawfmaf-euq jawrkhanq-aq, Meqshaq meuq-anr nae nanrma dovkhaeq-eu gawqjawq-eu lafkhoer jav-eu Seqpaq meuq caw caw-aer mae. Heudeuq-aq, yawqha-euq tsawrpaq tsawrca, yawqha-euq dawqngaeq dawqbav, yawqha-euq mirtsaq hawr-eu yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca-anr tsaq-eu Sheqma-euq zaqyo deuq mae. Heudeuq-aq, Nawr-aq-euq zaqyo-euq tsawrpaq tsawrca aqyawf tsuif aqyawf-aer, aqyawf tsawrjeuq aqyawf-aer mae. Ircuf danqpymq dzeur-euq nar, tsawrhaq heudeuq-anr nae tsawrjeuq tsawrca mirtsaq khoertav jawrbyan ghae-euq mae. Arlawq teumirnae, guiqlanq pyur, guiqlanq nav, guiqlanq ner laer iqnan mawrlar-eu-aq, Nawr-aq-euq zaq mae. Arlawq teumirnae, Nawr-aq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer ha laer tiq nyiq smr. Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq-aq, yawmuiq nuijeq taf-aer muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. การได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้านั้นดีกว่าการได้รับสิ่งดีอื่นๆ Arlawq, hae, Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 28-anr keuvni tiq guima arlawq heu-aq, Ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu dawq-anr tiqpov par guima tiq nyiq smr. Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer, mirkhanq-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yasawv haw-awr yamawrni, Sanqpaq Miqyaer-anr bishar pov-eu gharduq mae. Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr nae garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr luvlav mrluf-eu uqtaf, yawdaef daefluf-eu ma. Arlawq, haleluya, Miqyaer guiqlanq baqdanae arlawq. De, Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 14 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Aqbyaqhaq-anr bifnaeq-eu guiqlanq, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr keuv-ir ni aqdui jan-eu mirnae bif ma laer aertaq-euq Yawshawr Saflar za-euq ma. De khoerjeq Miqyaer Aqbyaqhaq Nawr-aq-euq zaqyo Sheqma ghaq-anr nae oe-euq khoer, Aqbyaqhaq-anr tser-awr nae tsawrjeuq 70 jeuq khoer-anr guiqlanq bipyeuf-ir-eu laer Aqbyaqhaq-anr tser-euq mae. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov haeq nar Sanqpaq Yeqsur daefle-awr Sanqpaq Yeqsur jan nar, aqdui jir Sheqma-euq zaq shiqshaq jir paw taef-aer maqngeur. Arlawq, guiqlanq saflar paw Miqyaer-euq guiqlanq za-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Jan-eu lafkhoer Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq pyeuflar-euq mae. Arlawq, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19 teumirnae, gaqlaq pyur, gaqlaq nav khawf yamaeq-ir-a. Nar gaqlaq ner iqnan-aq, Sheqma-euq shiqshaq par taf lawr khawf, guiqlanq saflar paw maqtaf nar haeq heu mae. Maeqhuq huqluf-eu khawf, maeqnan gar-ir-a. Maeqhuq huqluf-eu heu maeqnan maqya gar-ir ni, Sanqpaq Yeqsur ya hageuf nga laer yamaeq-ir-a laer Sanqpaq Yeqsur Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19-anr aqjeq laer-a tiq nyiq smr. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Haeq teu ngae tiqjawr aqjeq-a, maeqnan nan-eu khawfni maeqhuq huqlar nya. Maeqhuq huq-eu khawf maeqnan maqya gar-ir ni maeqhuq huq davlef nya-eu huqbaw zaqyo-euq jeqbir za-eu lof-aer guiqlanq zanya ni gharduq arlawq. Haeq ngaq-anr zawr yaler-eu yaerbof heudeuq ma. Aqkaqzaq Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-awr, Aqbyaqhaq-euq lafkhoer arlawq Sheqma-euq zaq arlawq guiqlanq za-eu tsawrjeuq bipyeuf lar mawfnya. Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 tiq nyiq smr. Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. De ngar ya aer nar, Ya'we Miqyaer-anr Aqkaqzaq-euq Miqyaer bipyeuf-eu Aqkaqzaq guiqlanq huiq-eu mae. De, Aqkaqzaq-euq Miqyaer bipyeuf lar ngae tiqjawr Aqkaqzaq guiqlanq za mae arlawq. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof deuvma 28 deuvzaq 13 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Iqnan ngaq nae nawmaf-anr bif-eu dawq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq-awr yawmuiq-aer cantae nar, Ya'we Miqyaer nawmaf-anr dawqmiq maqngeur-eu uqduq bipyeuf-awr, nawmaf yaw-anr maqya jawr-aer, yawgor-anr taef-aer yajawr taef-a. Haleluya! Aqmeq. Miqyaer-anr dawq-anr narhaq nar, dawqmiq maqngeur, uqduq bipyeuf-awr, yawawr maqngeur, yawkov bijawr maqjeq. Haleluya! Aqmeq. Teumirnae aqkaqzaq Miqyaer-anr jan-awr nae dawqmiq maqngeur, uqduq pyeuflar, yawawr-anr maqngeur, yawgor-anr jawrlar ma. Aqmeq. Aqmeq. Hae, teumirnae Noraq-euq zaqdeuq uvdeuq ประชาชาติที่สืบเชื้อสายจากโนอาห์ dzawgeuf-eu gar nae, teugar maqir minav-aer-euq, heugar maqbof-anr khawfni tiqdeuv gui mawf nya nga. Panmaeq-eu sanqbof deuvma 7 deuvzaq ghoe. Heugar aertaq gar mqtav mirkhanq-aq, yawqjeuq yawqca navluf jawr-a laer mawrlar-a arlawq. Panmaeq-eu deuvma 7 deuvzaq ghoe-anr de. Khoer aqgeu gar nga laer aernar, Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq-eu tiqjeuq-eu nae tiqmyaer 2000 ghaq-anr aerkeuv taq-eu taf nar, Panmaeq-eu sanqbof deuvma 7 deuvzaq ghoe hae laer aertaq. Khoernar, ngar hawghae ngae, hawsher, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqgui jircoer-eu, tsawrhaq armaf mafma-anr yamawr-euq ma. Aqyawfmaf tsawrjeuq tsawrca, arjeuq arca, tsawrhaq hawr-eu dawqngaeq dawqbav yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae lartaq-euq mae. Aqyawfmaf pyurdeuqni ghae-eu paerkhanq paermanr dm-awr, aqlaf-anr dar-awr arpyaq baf-awr nae, nuirmanq hawr-eu yawrzaq-euq maeqshi yawfluf-eu mae. Heu-aq arsaq saq-ir ngae nan-eu aqbar nga. Yawqjeuq yawqca navluf, Sheqma-euq zaq, Haqma-euq zaq, Yaqpaev-euq zaqdeuq uvdeuq dawqtawvluf, Miqyaer-anr jan-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq maeqshi pyurdeuqni dm-awr nae jawrluf mae. Aqmeq. Aqmeq. Nar khoer-eu lafkhoer aqkaqzaq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr nae jan-awr nae lartaq-euq garkhawf yamawr taef-a laer jan ma. Aqmeq. Aqmeq. Teumirnae hae, Noraq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq ardanqbae jeq tiv. Tsawrhaqzaq Sanqpaq Miqyaer nae dawq ngaeqghae-euq lof-aer myaqlar baelar-euq mae. มนุษย์ได้เพิ่มทวีจำนวนมากขึ้นตามการอวยพรของพระเจ้า Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jan-eu guiqlanq za ngae, maeqnan paw jawr-eu khawf, maeqhu jawrlar nya-eu mae. เมื่อได้รับพระพรเพราะความเชื่อ คนสุดท้ายกลับเป็นคนต้นได้ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr maqjan-aer guiqlanq maqza nar, maeqhu jawr-eu khawf, maeqnan ga-ir nya-eu mae. เมื่อไม่ได้รับพระพรเพราะทำตามใจตน คนต้นกลับเป็นคนสุดท้ายได้ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, mirtsaq dawqtawvluf zajir-euq khawf, saflar smq nar gardanr maqtsoeq-a. ถึงแม้ได้สิ่งของหมดทั้งโลก แต่ต้องเสียวิญญาณของตนนั้นไม่คุ้ม Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq-aq, yawmuiq nuijeq taf-aer muiqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. การได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้านั้น ดีกว่าการได้รับสิ่งดีอื่นๆ Haleluya! Aqmeq. Guiqlanq tiqpov shar ma. Or, daefluf-eu baoq huiq-eu ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma de. Iqnan ngaq ha Noraq-euq zaqdeuq uvdeuq, Sheqma, Haqma, Yaqpaev, aqha maernmr smr ghaq-anr nae dzawgeuf-eu heumyav jeq tiqkawv lof-aer ja sawr-euq ma. Aqda-or, nawq-anr tanqshar ma de. Ngaq ha nawq-anr jan ma. Teumirnae ngaq ha maeqnan paw jawr-eu law hawrkhawf, nawq-anr jan-eu mirnae nawq-euq guiqlanq za-awr nae maeqhu paw yajawr ler taef-a laer jan ma. Dawqmiq maqngeur-eu uqduq, yaw-anr maqngeur-eu yawgor-anr. Or, Aqda-or, nar nawq-euq guiqlanq zataq-awr jawr-eu tsawrhaq deuq khawfni-euq, nawq-anr maqjan-aer, nawq-euq guiqlanq maqza-aer maqya ghaeni bi yanr nya naeqlaf. Maeqnan paw maqya ga-ir ni, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr maeqlanq kali naeqlaf aqgeu tiv-ir jawr, aqgeu jeq nymr la, aqgeu jeq mawf la laer nawr siqnya-eu mirnae, yawshawr saflar maeqlanq kale-awr nae nawq-anr janduq-awr, nawq-eu guiqlanq za-eu, nawq-eu tsawrhaq pyeufni, nawq-eu guiqlanq bi keuvlawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.